Pìndulas de sardu. Pro chie non connoschet sa limba sarda. Pro s'istranzu chi cheret intrare in intro de sa curtura sarda. Pro chie cheret connòschere paràgulas nobas. Pro chie istimat sa limba sarda e at piachere de la pessare a sa matessi manera de sos àteros. Imparamus su sardu. Azes sighiu bene sa prima filera de pìndulas in limba sarda? Semus prontos pro sa segunda filera de pìndulas? E tando partimus chin sa pìndula chimbe. Sos meses de s'annu. Ripìtere a boche arta. Zannàriu, frevàriu, martu, aprile. Maju, làmpadas, trìgulas, agustu. Capidanne, Santu Gabinu, Sant'Andria, mese de Nadale. Sas istazones de s'annu. Beranu, istiu. Atonzu, iberru. Fachimus carchi frase pro cumprèndere e ammentare sas nostras istazones. S'iberru intrat su bintunu de su mese de Nadale. Su beranu cumintzat su bintunu de su mese de martu. S'istiu intrat su bintunu de su mese de làmpadas. S'atonzu cumintzat su bintiduos de su mese de capidanne. Cada bator annos su mese de frevàriu at bintinoe dies. Un'annu contat trechentas e sessantachimbe dies. Sos chilòmetros chi cheren fatos pro fàghere su ziru de su mundu sunt barantamiza. Sas dies de sa chida. Lunis, martis, mèrcuris, jòbia, chenàbura, sàpadu, domìnica. Ses semper in mesu comente su mèrcuris. A pustis de custa, un'àtera pìndula. Non bos moghezas! Una pìndula tirat s'àtera. Sa limba sarda in pìndulas. Pìndula ses. Su verbu prus impreau, fàchere. Dae su presente indicativu a s'imbeniente de innantis. Presente indicativu, deo faco, tue faches, issu fachet, nois fachimus, bois fachies, issos fachen. Imperfettu. Deo fachio, tue fachias, issu fachiat, nois fachiabamus, bois fachiabazes, issos fachian. Passau imbeniente. Deo apo fatu, tue as fatu, issu at fatu, nois amus fatu, bois azes fatu, issos an fatu. Trapassau imbeniente. Deo aio fatu, tue aias fatu, issu aiat fatu, nois avamus fatu,. Bois apazes fatu, issos aiant fatu. Imbeniente sèmplitze. Deo apo a fàghere, tue as a fàghere, issu at a fàghere, nois amus a fàghere, bois azes a fàghere, issos an a fàghere. Imbeniente de innantis. Deo apo a aer fatu, tue as a aer fatu, issu at a aer fatu, nois amus a aer fatu, bois azes a aer fatu, issos an a aer fatu. Carchi pìndula de su restu de sos tempos. Chi deo faca. Deo dio a fàghere. Fache. Àere fatu. Fatu. Fachende. A s'àtera pìndula! Una pìndula tirat s'àtera. Sa limba sarda in pìndulas. Pìndula sete. Sas alas de su corpus umanu. Sa conca, sa cara, sos ocros, su nasu, sa bucca. Sas oricras, sa limba, sas dentes, su trucu, su gattile. Sa taula 'e cherbeddu, sos pilos, sas pettorras, s'ischina, sa brente, sos costazos, sos crapicos. Sos bratzos, sos cubidales, sos brutzos, sas manos, sos pòddighes, sas ungras. Sas ancas, sas nàtigas, sos brenucos, sos cambuzos, sos pedes. Su coro, sos prummones, su cherbeddu, su fìcadu, s'istòmacu, s'istintina, sos nerules. Sos cozones, sa mincra, sa purba. Fachimus carchi frase pro nos ammentare sas partes de su corpus nostru. Sa conca est s'ala prus pesante de su corpus umanu. S'istaffa de s'oricra est s'ossu prus lèbiu de su corpus umanu. Su corpus umanu est cumpostu dae duchentas e ses ossos. Sos mùsculos de su corpus umanu sunt seschentas chimbanta. Como arribat s'àtera pìndula. Una pìndula tira s'àtera. Sa limba sarda in pìndulas. Pìndula oto. Pompiae bene in ube rughen sos atzentos. E ripitie semper a boche arta. Sos colores de sa frùtura e de sa birdura. Sa chipudda est bianca. Su sèllere e su cucùmene sunt birdes. Sa frustinaca est in colore de arantzu. Sa tamata est ruja lùtzida. Sa licària est ruja impannada. Viola est su predinzanu. Sa melachidonza est zalla. Sa cariasa podet àere medas calidades de ruju. S'àchina podet àere sos pupujones de medas colores. Sa frùtura. Sìndria, melone, melagranada, pèssiche, barracocco, pira. Àtera frùtura. Mela, arantzu, mandarinu, cariasa, fràgula, pruna. A menzus bìere!